Kak Dire, aku mau cerita dong. Aku tuh pengen banget komen aku dibacain sama Kak Dire. Tolong dibacain ya Kak. Oke siap, aku bacain. Ini cerita horor dari kolom komentar ya guys. Dari Junaina 6445. Jadi Kak, ini tuh cerita dari tante aku. Suaminya tante aku tuh polisi. Jadi tante aku juga ikut tinggal di asrama polisi. Asramanya tuh masuk gang. Dan di gang itu tuh ada kuburannya. Tanteku cerita pada malam itu mereka lagi mau tidur. Tiba-tiba ada suara kayak ngetok-ngetok pintu gitu. Tapi tante aku cuekin aja. Nggak lama setelah itu suaranya makin kenceng banget. Tante aku risih dong, siapa sih ini ganggu aja malam-malam. Akhirnya dibuka dong pintunya. Dan kata tante aku, yang ngetok itu ternyata pocong. Dan itu masih ada kapas di dalam hidungnya guys. Kayaknya itu mayat yang baru dikuburin deh di kuburan deket gang tante aku. Tante aku langsung ketakutan, shock banget dan refleks nutup pintu. Dari situlah pengalaman tante aku pertama kalinya ngelihat pocong. Ya ampun, serem banget.